Tere taas, olen Raido Puust ja selles videoseeries teeme me algust elektripoolega, ehk siis MEP sõnalühenditest oleme jõudnud selle keskmise E-ni ehk electrical. Järgnevates videoseerietes puutumegi kokku põhi elektripoole disaini osadega ja me alustame valgustusega, ehk siis ingliskeeles lighting. Kuna Revit MEP tarkvaras me töötame 3D mudeliga, siis võib alguses tunduda imelikuna, et milleks me peaksime valgustussüsteeme ka oma 3D mudelile lisama, et neid võib esitada lihtsalt 2D sümbolitega. Ehkki need, kes seda väidavad, võib osalt ka õigus olla, siis tegelikkuses, kuna meie räägime PIM või siis üldises tähenduses integreeritud mudelist, siis seda laadi mudelid või projektid on midagi enamat kui lihtsalt 3D mudelid. Näiteks andmestik, mis tuleneb valgustuse objektide disainist, seda saab kasutada erinevate analüüside läbiviimiseks ja jällegi disaini otsuste vastuvõtmiseks. Ja kui me lisame nüüd valgustusobjektid oma Revit mudelisse, siis me saame paremini koordineerida oma disaini, esitades ka elektrikoormuste info. Lisaks sellele võimaldavad valgustusobjektid luua erinevaid presentatsioone, ilupilte, renderdusi, sest valgustus on nende loomise juures kõige alus. Nagu ka teiste osadega Revit tarkvaras, me saame luua valgustuse poole või valgustuse mudeli disaini arenedes ja kuna konstruktsioonidokumendid on pidevas arengus, siis täienevad need ka vastavalt valgustusobjektide täiendamisega. Selles video seerias, mis veel kord käsitleb valgustust, me vaatamegi põhipunktidena, kuidas me saame oma projekti häälestada valgustuse disainiks, kasutame Revit MEP-i valgustusanalüüsi läbiviimiseks, vaatame erinevaid viise, kuidas valgusti objekte saab lisada 3D mudelisse ja vaatame ka valgustusplaanide loomist ja seda siis ka välisdisaini poole pealt, ehk siis välisvalgustuse kaasamine. Milline on siis efektiivne valgustuse disain? Olgem ausad, laeplaanid on ühed suuremad koordineerimist raskendavad asjaolud. Sellepärast, et MEP-mudelites on paljud objektid seotud just laeobjektidega. Nüüd valgustuse poole pealt, kui me kasutame intelligentseid valgustusobjektide perekondi, siis me saame neid efektiivsemalt ka siduda erinevate 3D mudeli objektidega. Lisades valgustusobjektid 3D esitustena, me saame neid objekte kasutada ka erinevate kokkulangevuste kontrolliks teiste mudeli elementidega. See ei tähenda muidugi seda, et me peame selle valgusti objekti nüüd iga rõnga või ornamendi välja joonistama. Piisab täiesti üldisest esitusest, välistest mõõtmetest, mida siis saab kasutada mudeli koordineerimisel. Aga väga oluline on just see, et nendesse valgusti objektide perekondadesse me lisame siis erinevat liiki intelligentsust. No näiteks fotomeetriline andmestik, mis esitab siis valgusallika erinevad füüsikalised parameetrid, aga ka tootja, voldid, wattid. Kõik see info on paljude valgusti tootjate veebilehtedelt kätte saadav, mis tõttu me saame väga lihtsalt valgusallikaga Revit MEP tarkvaras defineerida. Nüüd lähemalt, kuidas ise valgusallikat luua, sellest tuleb juttu edaspidistes videoseeriates. Üheks kesksemaks objektiks Revit MEP mudelis, kui me räägime valgustusest, on mõistagi ruumobjektid. Seega näiteks, kui ruumobjekt ei ole piisava kõrgusega, nii et ta ei ulatu näiteks valgusti objektini, siis see valgus ei jõua ka ruumi. Laeobjekti saab aga Revit MEP mudelis defineerida kui ruumi piiritleva objektina. Ehk teisisõnu, laeelement on ruumobjektile ülevalt piiravaks tasapinnaks. Kui ma näiteks laen siia näidisprojekti nüüd ka arhitektuurse mudeli ja seejärel ikka lingi juures kontrollin, et edit type ja room bounding, apply ja ok, ja lisan näiteks nüüd siia ühe ruumobjekti, mõnda ruumi ja võib-olla ka siia suuremasse osasse ja teen nüüd ühe lõike joone ja seejärel avan selle lõike, siis ma näen, et minu ruumobjekt vaikimisi ei ulatu lae tasapinnani ja kui minu valgustid on nüüd kinnitatud selle lae tasapinnani, siis ma justkui ei saa arvestada selle valgustustasemega. Et kõik oleks korrektne, pean ma tõstma seda ruumobjekti perimeetrit kõrgemale. Antud juhul on selleks siis lae tasapind. Ja ma võin rahumeeli tõsta selle kõrgemale, kui see lae element tegelikkuses on. Ma saan vaadata properties aknas ka seda mahtu, mida konkreetne ruumelement siis endas hoiab. Volume, mis hetkel on näiteks siin 312 kuubmeetrit. Ja isegi kui ma tõstan selle kõrgemale, siis kuna ruumobjekt on piiritletud lae elemendiga, siis volume, ehk siis ruumobjekti maht, ei saa muutuda, kui ma ruumobjekti perimeetrit kõrguse sihis muudan. See jääb endiselt 312 kuubmeetrit. Kuid mõistagi, kui see perimeeter on allpool lae tasapinda, siis muutub see ruumala vastavalt ka väiksemaks. Kindlasti tasub meenutada ka seda, et Analyze paani peal Spaces and Zones klikkides Area and Volume Computations, selleks, et ma näeksin ruumobjektide ruumala väärtust, peab olema Volume Computations sektsioonis valitud Areas
and volumes. Mõnel juhul on see mõistlik välja lülitada selleks, et ressursse jällegi kokku hoida. Lähen uuesti üks lighting plaani peale ja lisan ühe ruumobjektiga siia üles paremasse nurka. Teen jällegi ka siin ühe lõikejoone ja vaatan seda lõikena. Kui ma valin selle ruumobjekti, siis võin valida upper limit esmalt, et see on level 2 ja limit offset 0 peale. Hetkel on ruumobjekt seotud nüüd konkreetse arhitektuurse mudeli korruse tasapinnaga ja ma näen ka seda, et see ruumobjekt ulatub vahelaest ülesse poole, vastupidiselt eelmisele näitele. See aga tähendab seda, et see lae element ei ole antud juhul selle ruumobjekti piiravaks elemendiks, mis võimaldabki mul vedada näiteks see ruumobjekt ülesse välja. Ja sellisel juhul ma näen, et piiravaks saab hoopis katus, sest mul on arhitektuurses lingis pandud peale room bounding. Aga ka siin, kui ma jätkaksin selle tõstmist, siis selle ruumobjekti ruumala properties aknas ei muutuks, sest katus on piiravaks elemendiks. Selle näite kokkuvõtteks võib öelda, et ruumobjektid saavad omada erinevaid piiravaid elemente. Valgustite lisamiseks. Meil peavad esmalt eksisteerima laeplaanid ja laeplaanid projekti brauseri keskkonnas kuuluvad siis Ceiling Plans sektsiooni. Avan ühe neist. Laeplaanide juures on väga oluline tähelepanu juhtida asjaolule, et sisse oleks lülitatud kõik olulised elementide kategooriad, mis peavad olema siis nähtaval laeplaanidel. On nendeks siis nüüd valgustid või võib-olla hoopis mõne teise MEP-dissipliini objektid. Ja kui sinu ülesanne on luua näiteks valgustite plaan, siis võivad nende teiste dissipliinide objektid olla hall toonis. Ja seda kõike saad sa mõistagi redigeerida näiteks ka Visibility Graphics sektsioonis, mis kehtib konkreetsele vaatele ja kus sa saad siis määrata, millised objektid on hall toonis. Juhul kui sa aga kasutad linkitud faile teistest dissipliinidest, siis sa saad samuti kasutada Visibility Graphics ja sellisel juhul on sul paan Revit Links ja saad ka siin kasutada siis vastavat hall tooni sätet. Ja juhul kui sinu projekt on nimetatud koostööprojekt, siis Collaborate paani peal peaksid sa veenduma, et ka worksets oleks siis vastavalt sisse lülitatud ja nende nähtavus ka seadistatud. Juhul kui sinu mudelis aga ei eksisteeri veel laeplaane, siis on võimalik luua neid view paani pealt plan views ja reflected ceiling plan. Tuleb siis rõhutada, nii nagu ka ütleb nimetus, siis neid laeplaane me vaatame alt ülesse. Ja seega on väga olulised, millised on vaateulatuse sätted. Teisisõnu näiteks trepid kuvatakse laeplaanidel teistmoodi kui tavalistes põrandaplaanidel. Üsna tihti satub arutellu, et kes peaks vastutama laeplaanide olemasolu eest. Kas on arhitekt, kas on elektriprojekteerija, ehk siis kelle mudel peaks neid plaane sisaldama. Laeplaane ei ole alati vaja projektide lõppdokumentatsioonides. Seega arhitekt ei pruugi ka neid modelleerida, kui elektriprojekteerija neid otseselt ei vaja. Samas tuleb rõhutada seda, et kindlasti ei tohiks võtta suunda, kus nii arhitekt kui ka elektriprojekteerija mõlemad teevad oma mudelites laeplaanid. Sest sellisel juhul on meil tegemist duplikaatidega ja meil tekivad ühel hetkel kindlasti probleemid koordineerimisega. Juhul kui aga arhitekti mudelis laeplaane pole defineeritud ja sul otseselt ei ole vaja endal ka neid defineerida, siis on sul siiski võimalik kasutada mingit lisatasapinda, kuhu sa hakkad paigutama oma valgustite objekte. Selleks on niinimetatud reference plane, reference tasapind, mille leiad home paani pealt workplane sektsioonis ja ref plane. Ja seetõttu saad sa oma valgusti objektid kinnitada just selle tasapinna külge ja hiljem, kui arhitekt on lisanud ka lae tasapinnad, saad sa oma valgusti objektid lihtsalt ümber tõsta. Tähelepanu tuleb aga juhtida sellele, et nii nagu ka paljude teiste MEP-objektidega, mida me oleme siiani vaadanud, võivad ka valgustid siis kinnitada mingi objekti külge, on selleks siis reference plane või lae tasapind, võivad need valgustid olla ka kinnituseta, ehk siis just kui põljuva tõhus. Oluline märkida see juures, et emba kumba variandi sa valid, sa ei saa ümber vahetada nende tüüpi. Ehk siis sa ei saa hõljuvat valgustit muuta ümber lae tasapinnaga siduvaks. Ingliskeeles on nende mõisted siis non-hosted ja hosted. Ehk siis sa ei saa ühelt tüübilt üle minna teisele. Sa pead selle varasemalt ära otsustama, milliseid valgusti objekte sa kasutad oma disainis. Juhul kui arhitekt kasutabki valgustite esitamiseks 3D perekondi, siis elektriprojekteerijale võib see tekitada probleeme. Ja probleemid tekivad just seetõttu, kui ka selles näites siin, kus me oleme linkinud arhitekti mudeli, siis oma MEP-projekti. Kuna arhitektuurses mudelis valgustite lisamine mõne objekti külge tähendab seda, et sinna sisse lõigatakse auk või ava, siis kui näiteks elektriprojekteerija püüab
arhitekti poolt määratud asukohta lisada oma valgusti tüübi, siis ta ei saa seda teha, sest selle koha peal näiteks lae tasapind ei eksisteeri, vaid on auk. Võimalik on valgusti kinnitada ka teise valgusti külge lingitud mudelist. Samas tuleb rõhutada seda, et kui arhitekt näiteks nüüd oma valgusti objekti ära kustutab, siis MEP-projektis eelnevalt valgusti külge lisatud teine valgusti tehtud muudatusi ei kajasta. Seega üheks oluliseks koordineerimisülesandeks arhitekti ja elektriprojekteerija vahel on see, et kes paneb paika, milliseid perekondasid kasutatakse ning kes modelleerib lae tasapinnad, millises mudelis need paiknevad, kas arhitektuurses või MEP-mudelis. Meil on võimalus kasutada ka Collaborate paanipäeval copy monitor töövahendit selleks, et kopeerida valgusti objekte arhitektuursest mudelist. Kuid üheks olulisemaks nüansiks on ikkagi see, et valgustite plaanid peavad projektis esinema ühekordselt. Selleks, et kõik osapooled saaksid oma distsipliine selle baasil koordineerida. Duplikaatide olemasolu on siin raskendav asjaolu ja tekitab kindlasti probleeme. Valgustite disaini tegema asudes on võib-olla mõistlik jälle meenutada seda, et sul on võimalus Revitis teha ka töögruppe, worksets. Ja seetõttu võid luua oma ette töögruppiga valgustitele, valgusti objektidele või siis valgustussüsteemidele. Seega on sul võimalik erinevaid töögruppe luua, mis baseeruvad näiteks oma ette süsteemidel, näiteks sisemine valgustus, välisvalgustus, aga võib-olla hoopis valgustus korruse tasapindade lõikes. Läbi töögruppide on sul võimalik ka väga lihtsalt kontrollida mudelielementide nähtavust ja see aitab ka koordineerida projekti erinevate osapoolte vahel, ehk siis mitu erinevat kasutajat saavad töötada erinevate valgustusplaanidega samaaegselt, segamata see juures teisi. Revit Map võimaldab läbi viia sul ka valgustusanalüüse. Ja selle esmaseks tegevuseks on mõistagi see, et sa lisad valgusti objektid oma plaanidele. Revit Mapis on väga erinevaid arvutustöövahendeid, ka spetsifikatsioonide tasemel, mis võimaldavad sul väga lihtsalt ja kiiresti kontrollida, kas sinu disain on piisav või mitte. Seega on sul võimalik läbi spetsitabelite panna erinevaid kriteeriumeid, mis peavad olema täidetud selleks, et näiteks ruumis oleks nõutud valgustus tagatud. Selleks ma loon näiteks ühe spetsitabeli, Schedule Quantities, New Schedule Quantities, ja antud juhul ei pruugi olla see spetsitabel üldsegi mitte tabel, mida ma kasutan väljatrükiks, vaid just disaini kontrollimiseks. Panen näiteks nimetuseks valgustatus. Seejärel valin kategooriaks Room Objektid, Spaces. Ja nüüd juba okei. Okay. Nüüd parameetritest huvitavad mind kindlasti Room Objekti nimetus ja number ja ka Average Estimated Illumination. See on nüüd arvutuslik parameeter, mille Revit arvutab lähtuvalt siis lisatavate valgusallikate füüsikalistest omadustest ja mõistagi ka Room Objekti pindade karakteristikutest. Add. Lisaks sellele soovin ma defineerida ka lisaparameetrid, millega ma esitan nõude. Ehk siis mis on see minimaalne vajalik valgustatus, mis peab olema tagatud ruumis. Selleks ma kasutan Add Parameter nuppu, panen parameetri nimeks näiteks nõutav valgustatus, discipline on electrical, type of parameter on illuminance ja group parameter under electrical lighting, seejärel okei. Okay. Nüüd huvitab meil lisaks ka veel arvutuslik parameeter, kus ma otsin siis nende kahe viimati lisatud parameetrite vahet. Klikin nupul Calculated Value, panen parameetri nimetuseks näiteks lihtsalt vahe, formula, discipline on electrical, type, illuminance ja seejärel formula, klikin kolmel täpil, valin kõigepealt average estimated illumination, okei, okay. Seejärel miinusmärk ja jälle kolm täppi ja nõutav valgustatus, okei, okay. Ja väljun dialoogist. Klikides nüüd okei, okay, ma näen väga lihtsalt tabelit, kuna mul on hetkel tehtud kolm ruumobjekti ja mitte üheski ruumobjektis ei ole lisatud ühtegi valgusti, siis average estimated illumination on igal pool null luksi. Lisaks sellele ma näen, et nõutav valgustatus on hetkel ka tühi, sellepärast, et see on käsitsi lisatav parameeter. Kui ma lisan näiteks siia, et ruumobjekti ühe juures on nõue 200 luksi ja ruumobjekti kahe juures näiteks 300 ja number kolme juures võib-olla 400, siis ma näen, et see vahe esitab hetkel miinusmärgiga. Ma võin panna siia ka veel lisatingimuse formatting edit vahe, conditional format. Kui see on väiksem kui 0 luksi, siis värvin selle punaseks. Okei, okei ja okei. Sellega ma tahan lihtsalt spetsitabelis rõhutada, et nende ruumobjektide juures ei ole veel valgustatus tagatud ja see lihtsustab oluliselt mul siis valgusti objektide lisamist nii kaua, kuniks vastav rida, vastavas veerus ei ole enam punane. Lähen korraks view paanile, ütlen close hidden vaated, ehk siis need vaated, mida ma ei näe, sulgen. Teen nüüd lahti uuesti üks ceiling plaani ja panen nüüd kaks vaadet kõrvuti, tile. Meenutusena üks ruumobjekt
projekt asub mul siin paremas allnurgas ja selle nimetus on Space 2. Juhul kui minu projekt ei ole nüüd lisatud valgusti objekte, siis ma saan ikka teha seda läbi Insert ja Load Family. Electrical Components, Lighting, Internal ja võtan siit näiteks M-Ceiling Light Flat Round Open. Nüüd kui ma lähen Home paani peale ja valin siit Lighting Fixture töövahendi, kontrollin, et Placement sektsioonis oleks Place on Face ja hakkan lisama nüüd ruumobjekti valgusteid hetkel suhteliselt suvalise paigutusega, katkestan töövahendi, kontrollin lõikes, et minu ruumobjekt ei oleks allpool lae tasapinda, sulgen seejärel lõike vaate, siis ma näen, et minu tabelis hakatakse kuvama nüüd veerus Average Estimated Illumination valgustatust, mida siis minu poolt lisatud valgusallikad sellesse ruumi annavad. Ja ma pean valima valgusteid lähtuvalt just siis nõudest, et oleks täidetud. Hetkel ma näen, et tegemist on üsna pisikeste valgusallikatega ja ruum on üsna suur. Kui ma lähen ja vaatan aga nüüd väiksemat ruumobjekti ja võibolla lisan siia need samad valgusti, Place on Face, siis ma näen, et selles ruumis, kuna ruum on väiksem, mul on vaja lisada ka vähem valgusteid selleks, et nõue oleks tagatud. Ja ühel hetkel ma peaksin nägema, et kui ma lisan veel ühe valgusallika ja nõue on täidetud, siis spetsi tabelis punane lahter kaob. Ja muidugi mõista, kui ma selle nõutava valgustatuse näiteks väiksemaks panen, siis ma võin jällegi valgusti objekte vähendada. Spetsi tabel pidevalt uuendab ja näitab mulle uut infot. Kindlasti tasub siin ka tähelepanu juhtida sellele, et ruumobjektil on olulised parameetrid electrical lighting sektsioonis, mis siis mõjutavad valgustatust või valguse peegeldumist pindadel. Ja need väärtused tuleb siis vastavalt ruumi iseloomule ja materjalidele ka paika panna. Ja need mõjutavad otseselt siis veeru Average Estimated Illumination arvutuslikku väärtust, mida ma näen ka siin properties aknas. Näiteks kui ma Wall Reflectance muudan ära 0.1 peale Apply, siis ma näen, et nüüd see Average Estimated Illumination on 177 lux. Ma muudan sisuliselt ruumi vähem peegelduvaks ja luxide arv vähem, mis on täiesti loogiline. Nüüd lisaks sellele, et ma lisan käsitsi need nõutavad valgustatused, on mul võimalik eeldefineerida lähtuvalt siis standardist erinevate ruumide standard nõuded. Ja seejärel ma saan lihtsalt ruumobjektil öelda, mis ruumi tüübi alla see kuulub ja lähtuvalt sellest valitakse siis ka see vastav luxide väärtus. Selleks aga ma pean esmalt looma uue spetsi tabeli. Uue spetsi tabeli loon ma ikka siin Schedules Quantities sektsioonis New Schedule Quantity. Tegemist saab olema ikka ruumobjektidele mõeldud spetsi tabeliga. Panen nimeks näiteks ruumide valgustatus, aga ma ei loo nüüd Schedule Building Components, vaid Schedule Keys. Key name on näiteks valgustuse nõue. Ja seejärel okei. Okay. Nüüd mul on koheselt olemas spetsi tabelis Schedule Fields Key Name, kuid lisaks sellele ma lisan siia ka juba varasemalt loodud parameetri, milleks on nõutav valgustatus, mis siis eksisteerib ka mul selles eelnevas spetsi tabelis Add. Nüüd võin klikkida lihtsalt okei. Okay. Avatakse see vastav spetsi tabel, kuhu ma saan hakata lisama uusi ridasid. Teen näiteks kaks tükki. Key Name lahtrisse ma panen näiteks siis ruumi iseloomuliku nimetuse, näiteks koridor ja Key Name, büroo ja võibolla ühe veel aatrium. Ja seejärel vastavalt ruumi nimetusele ma võtan standardist need nõutavad valgustatused. Mul on siin hetkel ees üks inglisekeelne standard ja vaatan näiteks, et koridori juures on see 50 luksi, büroo ruumis on 400 luksi ja võibolla aatriumi võtan ka 400 luksi. Seega tagasi Revitisse ja panen siia siis need vastavad väärtused. 400, 400, 50. Seejärel sulgen selle spetsi tabeli. Nüüd tagasi pea spetsi tabeli juurde ja redigeerin selle väljasid või verge. Edit, valin Available Fields valgustuse nõue, Add ja seejärel OK. Mul on nüüd lisaveerg valgustuse nõue, mis sisaldab endas omakorda parameetrit nõutav valgustatus. Niipea, kui ma valin nüüd siit hüpikmenüüst eelnevalt defineeritud ruumobjekti tüübi, näiteks büroo või näiteks aatrium või näiteks koridor, siis ma näen, et koheselt muutuvad ka nõutava valgustatuse miinimumnõude väärtused. Selliselt ma ei pea kogu aeg taga otsima ma neid väärtuseid, vaid ma seon ära ruumobjekti ruumobjekti tüübiga ja sellised spetsi tabeli stiilid võivad olla mul jällegi tehtud juba projekti malli, et nad on seal koheselt olemas ja hakkavad siis vastavalt täituma. Seega seda laadi alam spetsi tabelite loomine on just vajalik selleks, et tagada ühtne esitus üle terve projekti ja mõistagi ka, et meil oleks lihtsam siduda neid erinevaid väärtuseid ruumobjektidega. Üks oluline asi veel ruumobjektide juures ja siis arvutusliku väärtuse osas. Kui ma valin ruumobjekti, arvutuslik väärtus põhineb mõistagi tasapinna kõrgusel, millel me seda väärtust otsime. Ja erinevatel ruumobjekti tüüpidel võib see tasapind olla erineval kõrguse.
alusel. No näiteks koridorides võib see olla põrandatasapind, samas tööruumides, büroruumides see aga lauatasapind. Ja see kõik mõjutab jällegi arvutuslikku väärtust. Kui ma vaatan ühte ruumobjekti, siis ma näen, et siin on lighting calculation work plane, on siin 762 mm, mis siis võiks olla näiteks töötasapinna või laua töökõrgus. Kui ma valin näiteks aga teise ruumobjekti, siis hetkel on see väärtus siin sama, 762, ja arvutuslik valgustatus sellel tasapinnal on 177 luksi. Nüüd kui ma aga selle muudan ära ja panen põranda tasapinna peale 0 ja vaatan uuesti ruumobjekti, siis ma näen, et lukside väärtus väheneb, mis on ka loogiline. Nii et veel kord, sektsioonis electrical lighting on mõned väga olulised parameetrid, mis mõjutavad, kuidas Revit arvutab valgustatust, ehk siis millisel tasapinnal ja milliseid pindade peegelduskoefitsiente ta peab siis arvestama. Valgustite lisamisel on siis väga oluline nende tüüp, mis moodi on need defineeritud. Üheks universaalsemaks viisiks valgustite defineerimisel on see, et nad seovad ära end mingi tasapinna külge. Seda me sisuliselt tegime ka selles samas näites, kus ma valisin lighting fixture, laadisin siis ühe valgusti ja placement sektsioonis ma näen, et seda valgustit on mul võimalik lisada erinevatel tasapindadele. On ta siis vertikaalne näiteks seinale või näiteks hoopis lae tasapinnale, place on face või place on workplane. Ja just seda tüüpi valgusteid me tõenäoliselt vajame kõige rohkem, mida saab siduda ära mõne tasapinnaga, sest seda me saame kasutada ka just lingitud mudelite juures. Me mainisime varem ka seda, et kui arhitekt näiteks lisab oma mudelis valgusti objekti lae objektile, siis see valgusti objekt lõikab sisse ava või augu. Kui meie aga MEP-insenerina lisame valgusti objekti lingitud mudelile, siis lingitud mudelis see valgusti objekt ei lõika ava lae objekti sisse. Kindlasti tuleb juhtida tähelepanu ka sellele, et see, kas meil on seal ava või mitte, see ei mõjuta valgustuse arvutust, vaid lihtsalt ainult valgusti visuaalset esitust. Vaikimisi, kui ma valgustid hakkan lisama, on valitud place on vertical face. Kui ma soovin aga valgustit lisada lae tasapinnale, siis ma valin place on face. Juhul kui tegemist on aga näiteks rippuvate valgustitega, siis rippuvate valgustite juures peab olema defineeritav see niinimetud sisestuspunkt mingis valgusti nurgapunktis, selleks, et ma saaksin seda haakida lae objektiga. Juhul kui seda aga ei eksisteeri, siis ma võin kasutada näiteks move või align töövahendeid, et see valgusti õigesse punkti nihutada tõsta. Juhul kui sa oled aga ühe valgusti juba lisanud ja soovid lisada veel samatüübilisi valgusteid teistesse punktidesse, siis sa võid kasutada lihtsalt copy töövahendit. Samas tuleb aga tähelepanu juhtida sellele, et seda copy töövahendit peaksid sa kasutama väga ettevaatlikult juhtudel, kus sa kopeerid seda valgustit nüüd mõnda teise ruumobjekti, sest mõnes teises ruumobjektis võib olla lae tasapind kõrgemal, madalamal ja seetõttu hakkab Revit andma vea teateid. Seega lihtsamaks variandiks, kui sa tahad näiteks sama valgustit ka mõnda teise ruumi kopeerida, sa teed valgustil parema klõpsu, valid create simile ja seejärel lisad selle mõnda teise ruumi. Lisaks lae tasapinnale me saame ise defineerida ka uusi tasapindu, kuhu me soovime oma valgustit siis kinnitada. Neid teisi tasapindu me saame defineerida läbi reference plane töövahendi. Et siis veel kord, kui ma valin lighting fixture töövahendi, siis on mul võimalik panna see ka place on work plane, aga need töötasapinnad peavad siis esmalt kõigepealt eksisteerima. Lähen käsust hetkel välja, lähen lõikesse ja seejärel siin loon reference plane töövahendiga nüüd kaks lisatasapinda. Näiteks oletame, et antud juhul simuleerime me siis rippuvaid valgusteid. Nüüd selle töötasapinna välja joonestamisel on väga oluline, kas me joonestame seda vasakult paremale või paremalt vasakule. Ma teen mõlemad variandid, kõigepealt vasakult paremale, seejärel lähen käsust korra välja, valin uuesti töövahendi ja nüüd teen paremalt vasakule ja lähen jälle käsust välja. Nüüd home paani pealt võtan lighting fixture, valin place on work plane, avanevas dialoogis jääb säte pick a plane, seejärel OK, näitan ära, et soovin esmalt sellele vasakpoolsele töötasapinnale lisada valgusti objekti. Minu käest küsitakse nüüd, millises plaanilises vaates ma soovin seda valgustit lisada. Võtan näiteks reflected ceiling plan 1, open view, place on work plane ja seejärel lisan valgusti endale meelepärasesse asukohta. Väljun käsust, võtan uuesti lõike vaate ja ma näen, et minu valgusti objekt on orienteeritud valesti, ehk siis tegelikkuses peaks see valgusti olema allapoole suunatud, aga hetkel on see ülespoole suunatud. Ja siin tulebki nüüd tähelepanu juhtida asjaolule, et kuidas me joonistame refplane töövahendiga seda töötasapinda. Kui ma teen seda vasakult paremale, siis juhtubki see, nagu me praegu siin nägime. Kui ma joonistan aga selle paremalt vasakule, siis peaks kõik olema korrektne. Ja teeme ka selle siis kindluse mõttes läbi. Võtan lighting fixture, place on work plane, pick a plane, näitan ära tasapinna, valin reflected ceiling plan 1, open view, kontrollin, et placement on place on work plane ja lisan veel ühe valgusallika. Väljun käsust ja vaatan uuesti seda lõikes ja ma näen, et tõepoolest antud juhul nüüd on
see valgusti objekt suunatud allapoole. Nii ta peab ka siis olema. Valgusti objekt on võimalik lisada ka kald tasapindadele. Selleks ma lähen jällegi lõikesse ja joonistan esmalt ühe kald tasapinna. Kasutan ikka RefPlane töövahendit, joonistan selle nüüd paremalt vasakule, väljun käsust ja lisan seejärel siia ühe valgusti objekti, Lighting Fixture, Place on Workplane, Pick a Plane ja seejärel Reflected Ceiling Plan 1, uuesti Place on Workplane ja lisan valgusti objekti. Kui ma vaatan nüüd seda uuesti lõikes, siis ma näen, et see valgusti objekt on korrektselt pööratud joondatud. Samas, kui ma vaatan aga seda plaanis, siis valgusti objekti esitatakse siin teistmoodi. Ja see on tingitud asjaolust, et Revit automaatselt kasutab ristprojektsioon vaadates siis valgustite 2D sümboolikat, aga niipea kui see objekt ei ole paigutatud risti vaatega, siis hakkab ta kuvama selle valgusti objekti või ka mõne muu objekti 3D esitust vastava nurga alt. Nii et sellel on seetõttu oluline tähelepanu juhtida, et meie plaanid omavad siis erinevaid sümboolikaid, mis tõttu võib tekkida raskusi, et aru saada, et tegemist on täpselt selle sama valgusti objektiga, ainult et selle esitus on teine. Ja seetõttu me võib-olla peaksimegi kasutama kas siis veel lisa legendi tähistust või siis panema siia juurde märkuse, et tegemist on selle ja selle valgusti tüübiga. Üheks võimaluseks on ka valgusti objekt ise defineerida nii, et see ei koosne mitte sümbolijoontest, aga mudelijoontest. Mudelijooni kuvatakse lihtsalt ka plaanilises vaates, isegi siis, kui see valgusti objekt on kald tasapinnal. Seetõttu sa võid näiteks defineerida alamkategooriad ühele valgusti objektile, ühel juhul, kus siis seda kasutatakse näiteks kald tasapinnal ja muudel juhtudel siis paralleelsetel tasapindadel. Me vaatasime siis, et valgusteid saame me paigutada näiteks lae tasapinnale või lae objekti külge ja siis ka meie enda poolt defineeritud töö tasapindade külge. Üldine soovitus ongi see, et projekti varasemas staadiumis on mõistlik kasutada just enda poolt defineeritud tasapindu, kuhu külge siis liita need valgusti objektid, sellepärast et lae tasapinnad võivad projekti edenedes nihkuda siia sinna, mis tõttu võib juhtuda olukord, et lihtsalt valgusti objektid kaotavad seose arhitektuurses mudelis tehtud muudatuste tõttu. Ja ühel hetkel, kui siis projekti staadiumiga on jõutud sinna maale, et lae tasapind on kindlalt fikseeritud, siis me saame alati valida ühe valgusti objekti ja kasutades käsku Pick New valida sellele siis uus tasapind. Kui ma nüüd vaatan seda jällegi lõikena, siis valgusti, mis eelnevalt oli ühe töö tasapinna küljes, kasutades Pick New käsku, on nüüd jällegi lae tasapinna küljes. Veel kord, valgusteid on väga erinevat tüüpi. Ühed, mida me saame siis lisada näiteks lae tasapinnale, ühed, mis aga mis tahes tasapinnale. Ja sellest lähtuvalt on ka erinevad valgustid defineeritud Revit Map kataloogides. Kui aga soovid lisada valgusteid, mis ei ole seotud ühegi tasapinnaga, siis sa pead kas siis sellise valgusti tüübi esmalt looma või vastavast kataloogist enda projekti laadi. Ikka Insert, Load Family, Electrical, Lighting, Internal ja näiteks M Studio Light on üheks valgusallikaks, mis on nii-öelda vabalt seisev. Lähen uuesti Home, Lighting Fixture, M Studio Light, lisan selle valgusti näiteks mingisse ruumi ja seejärel saan nüüd valgusti kõrgust reguleerida läbi offset väärtuse. Offset näiteks 2 meetrit, 2000. Lisaks sellele on sul võimalik laadida ka valgusteid, mida saab siis kinnitada näiteks seinale. No tegelikult ükskõik, mis valgusallikad, mis on defineeritud siis tasapinnale kinnituvad, neid kõiki on võimalik ka seinale kinnitada. Ainult oluliseks saab siis orientatsioon. Kui valgustid on lisatud, siis järgmiseks sammuks võiks olla see, et me seome valgustid ära lülitiga. Aga esmalt peab see lülitiga eksisteerima meie plaanis. Selleks ma kasutan Home paani peal Electrical sektsioonist töövahendit Lighting ja lisan selle siis näiteks mõne ukse lähedusse. Tähelepanu tuleb juhtida siin sellele, et ma ei saa seda lülitit siduda ära uksega, juhul kui arhitektuurne mudel on mul lingi kujul. Mistõttu võivad tekkida ka probleemid, et kui arhitekt näiteks seda ust nüüd nihutab ja ma uuendan oma linki siin ja see lüliti näiteks jääb nüüd mitte enam seina peale, aga siis ukse vahe kohta, siis Revit lihtsalt teavitab seda vea teatega ning nihutan selle lüliti siis käsitsi uuesti paika. Kui see lüliti on lisatud, siis valgustites tuleb luua süsteem selleks, et saaks neid siduda jällegi vastava lülitiga. Valin ühe valgustitest, seejärel riba peal klikin nupul Switch. Nüüd on mul kaks põhivalikut, Edit Switch System ja Select Switch. Valin kõigepealt Select Switch, näitan ära lüliti, mis siis hakkab juhtima seda konkreetset valgustite süsteemi. Tähelepanu tasub juhtida ka sellele, et ma ei saa siin ühe valgusti süsteemiga siduda ära mitut lülitit, ehk siis ma ei saa nagu veksel süsteemi põhimõtteliselt siin luua, vaid pean valima ühe neist. Kui lüliti on ära näidatud, siis Edit Switch System võimaldab mul hakata valima valgusti objekte, mis siis vastava lülitiga on seotud. Kui see on tehtud, siis ütlen Finish Editing System. Ja kui ma liigun nüüd hiirega näiteks ühe valgusti peale ja kasutan tab klahvi, siis ma näen, et millise lülitiga on need konkreetsed valgusallikad seotud. Kui ma
ma vaatan valgusallikat ja vaatan propertist ühele lülitile, ma saan öelda, mis on selle ID, switch ID. Panen näiteks, et see on A1. Seejärel, kui ma vaatan nüüd valgustit, siis automaatselt see valgusti hakkab kuvama ka electrical lighting sektsioonis switch ID number, mis siis hõlgustab omakorda jällegi teha erinevaid spetsifikatsioone või tabeleid, kus on näha, millisesse süsteemi mingi valgusti kuulub. Järgnevalt vaatame, millised võimalusi pakub Revit Map meil välisvalgustuse disaini läbiviimiseks. Tuleb kohe öelda, et välisvalgustuse disaini juures me ei saa luua valgustuse analüüse. Ja valgustuse analüüse selles võtmes, mida me siis oleme teinud siseruumides, kus me saame arvutada mingi arvutustasapinnal valgustatuse, kuna see on rangelt seotud ruumobjektidega ja ruumobjekte meil välisperimeetril ei eksisteeri, siis seda me seal ka läbi viia ei saa. Küll aga me saame luua valgustite süsteeme ja luua visuaalseid valgustusanalüüse, renderdusi või ilupilte. Ma võtangi lahti siin ühe teise mudeli, kus on siis arhitektuurne mudel ka näha. Nüüd välisvalgustuse disain algab sellest, et meil on vaja ka välisplaneeringut. Ja see planeering võib olla siis näiteks saadud ka CAD-failina. Selle CAD-faili me saame aga oma Revitisse linkida. Kindlasti just linkida, sellepärast, et juhul kui me selle CAD-faili impordime, siis võib see oluliselt mõjutada tööd Revit tarkvaras, ehk siis muuta mudelitega opereerimist aeglasemaks. Üheks heaks tavaks on alati ka see, et neid linkitavaid faile me avame esmalt oma ette ja kontrollime, et seal ei oleks liigset infot, mida me ei vaja, kustutame. Antud juhul on mul see välis planeering Revit failina ja ma pean selle laadima siis Reviti linkina. Revit links, reload from ja commercial site open. Olles selle info alla võtnud, saab hakata paigutama näiteks välisvalgusteid. Välisvalgustite objektide valik on Revitis kataloogide põhiselt piiratud ja me võib-olla soovime siis otsida veebikeskkondadest neid lisaks. Samas edasistes videotes me vaatame ka, kuidas ise ühte valgustit teha, mis tõttu sa peaksid saama kõik võimalikud oskused selleks, et teha tüüpilised põhivalgustid kiirelt ka iseseisvalt. Ma võin vaadata seda ka plaanis, site plan, ja ma näen, et siin on mul lisatud ka siis välisvalgustid. Ka välisvalgustite juures ma saan luua valgustite süsteeme, ehk siis nii toitesüsteeme, kui ka siis lülitibaasil süsteeme, switch ja power. Ja see on täpselt samasugune nagu ka sisedisainis, mis tõttu me ei hakka seda siin uuesti tegema. Revit Mapis on aga võimalik lisaks süsteemidisainile välisvalgustite juures ka visuaalset disaini luua. Selleks ma lähen taas uuesti mõnda 3D vaatesse ja selles 3D vaates on mul võimalik siis ka näiteks lisaks paigaldada veel välisvalgusallikaid. Hetkel on mul neid siin 6 tükki lisatud. Ka need valgusallikad siis pärinevad vaikimisi Revit Map sisukataloogidest ja nendel on ka füüsikalised parameetrid, nii et neil on valgustatuse parameeter. Välisvalgusallikate paigutamisel kindlasti on oluline ka jällegi level määrang. Hetkel on nad siin siis street level seades, ehk siis maapinna tasapinnal. Revitis on võimalik teha nii välisvalgustite visuaalset disaini analüüsi, kui ka siis päevavalgusest tingitud disaini analüüse sõltuvalt siis hoone asukohast. Esmalt vaatamegi siis päevavalguse analüüsi. Selleks, kui mul on avatud juba 3D vaade, siis siin all riba peal ma lülitan sisse kõigepealt Sun Pass On ja seejärel ka Shadows ehk varju. Kui ma nüüd mudelit natukese vähendan veel, siis ma näen, et mulle tekib niinimetatud päikesekaar ja see päikesekaar siis sõltub omakorda, kuidas ma olen määranud, kus see hoone asub. Seda saan redigeerida, kui klikin päikese peal, võtan Sun Settings ja näen siis Location väärtus. Näen sellest dialogist hetkel välja. Mul on võimalik valida nüüd see päike ja tirida seda siin mööda päikesekaar, selleks, et näha varjusid näiteks erinevatel kellaaegadel. Loomulikult sõltub see kuupäevas, koordinaatidest ja kellaajas valgusintensiivsus. Seda mõlemat pilti on võimalik mul ka renderdada, ehk siis luua ilupilt koos vastavate varjude ja materjalidega. Selleks ma kasutan juba render dialoogi, show rendering dialog. Siin on mul võimalik määrata, millist valgusallikat kasutatakse minu loodavas ilupildis. Panen tähele, et lighting sektsioonis on hetkel exterior artificial only, mis siis tähendab, et antud juhul ma looksin ilupildi ainult tehisvalgusallikate ja need, mis on siis välisperimeetri, exterior. Mul on võimalik aga valida ja luua omaette valgusallikate gruppe, millised on aktiivsed ilupildi loomise hetke. Selleks ma klikin nupul Artificial Lights ja siin dialoogis ma näen, et mul on 6 välisvalgusallikat lisatud gruppi. Ja sellel on lihtsalt vaikimise nimetus New Light Group. Ma võin selle ümber nimetada välisvalgustus. Seda gruppi on võimalik redigeerida
lisades siia uusi valgusallikaid ja selliselt ma saan luua väga erinevaid visuaalseid valgustuse analüüse. Mul on võimalik valgustusanalüüs läbi viia ka nii, et ma kasutan nii väliseid valgusallikaid kui ka siis päevavalgusallikat ehk siis päikesevalgus. Sellisel juhul on exterior, sun and artificial. Või jällegi variant, kus ma soovin luua ainult päikese valgustuse analüüsi, exterior sun only. Täpselt samad seadud on ka sisevalgustuse osas, interior sektsioonis. Hetkel ma jätan selle valiku exterior artificial only ehk siis mind huvitab vaid välisvalgusallikad ja siis just need tehisvalgusallikad. Renderdamise juures on olulised ka renderduse sätted ehk siis kvaliteedi sätted. Ja seda on võimalik mul redigeerida quality sektsioonis, setting. Hetkel ma võtan siit draft, mis on kõige kiirem, aga ka kõige kehvema visuaalse esitusega. Samas on selle kvaliteedi sättega mõistlik teha just esmane renderdus või ilupilt selleks, et näha, et meil on valitud õige vaatenurk ja me tõesti soovime seda ilupilti saada. Sest erinevate seadete valikutel kasvab selle ilupildi loomise aeg kordades. Kõige lihtsamas sättes võib näiteks aega võtta see paar minutit, siis kõige karmimates või kvaliteetsemates sätetes võib see võtta aega isegi tunde. Seega tuleb olla siin üsna ettevaatlik. Kui seaded on paika pantud, siis saan klikkida nupul render ja alustatakse ilupildi loomisega. Me ei jää hetkel selle renderduse lõppu ootama, mistõttu ma panen siin cancel ja näitan lõpptulemust kvaliteedi sättes medium, mis on mul eelnevalt salvestatud siis projekti keskkonda. Veel kord, neid pilte, mis ma siin renderdan, on võimalik salvestada saved project nupu abil projekti koosseisu. Sulgen rendering dialoogi ja võtan rendering sektsioonist nüüd välisvalgustus. Siin ma näen nüüd ühte ilupilti, mis on tehtud puhtalt välisvalgusallikate taustal. Kindlasti tasub rõhutada seda, et kui sinu eesmärk on saada välisvalgustuse visuaalset esitust või ka näiteks hoone ühe külje sisevalgustuse kuma väljapoole, siis sa saad oluliselt ilupildi loomise aega vähendada seeläbi, kus sa valid õiged valgusallikad kindlasse gruppi. No näiteks, kui ma soovin ka sisevalgustuse kuma siin esifassaadil, siis ei ole mul mõtet valida gruppi hoone teises küljes olevaid valgusallikaid, mis mitte kuidagi moodi ei avalda mõju sellele hoone servale. Küll aga, kuna valgusallika olen eelnevalt valinud, mõjutab see oluliselt renderdusaega. Seetõttu gruppe tuleb luua hoolikalt selleks, et saada kiiremini tulemus. Ilupildi juures on ka sellised klassikalised pilditöötlustöövahendid, milleks on image sektsioonis olev adjust expose. See võimaldab lihtsalt siis pilti heledamaks, tumedamaks muuta või kasutada vaikeväärtuseid preset to default. Sa saad loodavat pilti ka eksportida mõnda enam levinud pildi faili ja selliselt kasutada näiteks neid pilte mõnes presentatsioonis või panna ülesse veebilehele. Valgusallika gruppe saad sa redigeerida ka hiljem, kui sa oled rendering dialoogist väljunud, nii et sa ei pea ilmtingimata seda avama selleks, et valgustite gruppe muuta. Kui ma valin näiteks siit ühe välisvalgusallika, siis ma näen, et minu options bar näitab ka light group sätet, millisesse valgustite gruppi see konkreetne valgusti kuulub. Saan klikkida nupul edit ja seejärel lisada siia gruppi veel teisi valgusteid või siis vastupidi just eemaldada mõnda. Hetkel aga lähen kaanseliga siit välja. Sellega me oleme lõpetamas ka valgustuse videoseeriat. Selles videoseerias õppisid sa enne kõike tundma erinevaid valgustite paigutamise viise, kas siis näiteks lae tasapinnale või mingile töötasapinnale. Lisaks sellele me vaatasime ka lihtsaid spetsitabeleid, mis võimaldavad meil läbi viia valgustusanalüüse ruumide siseselt, et oleksid siis täidetud nõuded minimaalsele valgustatusele. Ja me vaatasime ka välisvalgustuse põhimõtteid. Välisvalgustus juures saame samamoodi teha süsteeme, nii nagu ka sisevalgustuse juures. Ja lisaks sellele me saame siis ka luua visuaalseid valgustusanalüüse, ilupilte või renderdusi, mida saab kasutada näiteks siis projekti presenteerimisel või suhtlemiseks kliendiga. Oluline on ka tähelepanu juhtida asjaolule, et valgustite tüüpide defineerimine oma efektiivse projekti loomises väga olulist rolli. Mistõttu kui sinu esimeses projektis ei ole need saadaval ja sa pead need looma, siis edaspidi läheb juba projekt märksa kiiremini, kui sul on vastavad objektid loodud. Ja ära ei tohi unustada ka seda, et paljusid seadeid saad sa jällegi defineerida projekti malli, kas või need spetsitabelid, mis näitavad sulle ruumide valgustatust, kokkuvõtted sellest. Järgnevates videoseeriates me vaatame elektri poolt veel edasi. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmises videoseerias.